Делера хаам хилар, иза къаьсттина пайхамаршна бен хуьлуш доцуш дерг ду. Пайхамарш аьлча, цу юкъахь элчарчий хӀета-вета бу-кх. Цу пайхамаршна, элчарчашна бен кхин цхьаннена а хуьлуш доцуш дерг ду. Делера динах лаьцна, Делера цаьрга бохуш болу хаам, цу кепара хуьлуш болу и хаам, и вахью доссар, иза деккъа цу пайхамаршна бен хуьлуш дац. КхидӀа цхьаннена а хуьлуш дац иза. Я эвлаяашна, я са долчу хӀуманна, я кхин цхьаннена а. Ткъа кхузахь Къуръан чохь йийцина йолу и накхармози, Муса-пайхамар нана, иштта и тайпа йолу меттигашкахь лелларг хӀун ду аьлча, иза Дала царна дагатасар, Дала царна хаийтар иза. Ткъа и дарх, и вахью баккхахь, и хаийтар-м, и дагатасар-м вайна а хуьлуш ма ду. Вайна а хуьлуш ма ду вай хӀинца ма-дийццара. ТӀаккха и бохург, и пайхамаршка догӀуш долу хаам, и цаьрга дуьсуш долу вахью санна ду и вайна дагатосуш дерг бохург дац иза. Цу юкъахь башхалла йоккха ю. ХӀара пайхамаршна дагатосуш дерг, пайхамаршка догӀуш долу гӀан-набар, царна хуьлуш болу Делера хаам, и ша хӀума ду, иза пайхамарийн болх бу, иза пайхамаршна шайна билгал долуш, хӀара деккъа гӀан даций, я хӀара деккъа ша цхьа дагатеснарг даций, хӀара Дала шега беш хаам буй. Дала шена нахе дӀакхачаде аьлла тӀедуьллуш, ваджиб дина тӀедуьллуш, Дала шена декхар дуй и тӀедиллина, Делера хаам буй хӀара, цуьнан билггал долуш, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш хуьлуш болу хаам бу и царна хуьлуш берг. Вайна хуьлуш дерг, вайна кхидӀа и пайхамарш боцчарна дага чу тосуш долу и хаам, я гӀан-набарца, гарца хуьлуш болу и хаам, иза цу пайхамаршна хуьлуш кепара, цу кепара иза цхьа динах хӀоттаделла, я иза динехь цхьа хӀума хийцалуш, я динехь цхьа хӀума тӀекхеташ, я тӀера хӀума дӀадолуш динехь, цу кепара болу хаам бац иза. Я хӀара цу пайхамаршна ма-хиллара билггал шеко йоцуш хӀара Делера дуй, Делера хаам бу хӀара аьлла, хадам беш хила йиш йолуш а дац иза вай хьокъехь нислуш дерг. И ю цу юкъахь йолуш йолу башхалла, и дагатасар аьлча вай, я гӀан-набарца хилар аьлча вай, я цу юкъахь йолуш йолу башхалла и ю, цу пайхамаршна хуьлуш дерги, и пайхамарш боцчарна кхидӀа болчарна хуьлуш дерги. Ткъа кхин а цу тӀе и Делера хаам пайхамарш боцчарна а хуьлуш балахь иза, эвлаяашна а и хуьлуш балахь, масала, хӀинца кхидӀа дехьа девлла, кега а ца деш, аса тӀаьхьа дуьту вай иза, масала, эвлаяашна хуьлу и хаам аьлла. Цу пайхамаршна тӀера дехьа а девлла, эвлаяашна хуьлу и хаам аьлла. Вай цу тӀе дехьа девлла, аса тӀера дӀа, кхидӀа кега ло вайга иза, вай хӀинца кега ма-дарра. Ткъа и кега ца деш, аса тӀаьхьа дуьту вай иза. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? И эвлаяашна а Делера хаам хуьлуш балахьа, тӀаккха хӀун маьӀна ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара пайхамар хиларан, кхин шел тӀаьхьа пайхамар вогӀур волуш вац шуна цо аьлла? ХӀун маьӀна ду АллахӀа доссийна долчу аятан: «اليوم أكملت لكم دينكم», тахана шу дин кхочуш хили, чекхдели тахана хӀокху тӀехь? Кхин динехь цхьа а хӀума хийцалур дац, хӀокхахь чекхдели дин, дуьзина дели. ХӀокху динан АллахӀ шуна реза а хили, аьлла АллахӀа доссийна долчу аятан хӀун маьӀна ду? И эрна аят дара я харц аят дара иза? ХӀунда аьлча и аят харц хилар ца хуьлу, хӀокхахьа хьуна эвлаяан хаам хилла бохуш ахь кхин цхьацца керла хӀумаш динехь юкъадогӀуш хилча. ХӀокху аято дуьйцуш дерг харц ца хуьлу? Муха ца хуьлу? Динехь, пайхамар деана долчу динехь хьуна билгалдаьккхинарг, стаг велча доккхуш долу лахьта и къилбехьа болчу пенаца и лахьта даккха дезаш хилар дара, ткъа хьоьга хьан эвлаяо, хӀан-хӀа, цу пенаца ма даккха и лахьта, аьтту агӀор болу пенаца даккха и лахьта боху. ХӀинца хьо и лахьта аьтту агӀор болу пенаца доккхуш ву, сан устазо, сан эвлаяо иштта аьлла, сан вуьрдехь иштта ду иза аьлла. ХӀинца ахь деш дерг Делан динехь керла цхьа хӀума дац ахьа, керла цхьа хӀума дац ахь долийна. Делан динехь хӀара хӀума иштта дан деза аьлла билгалдаьккхина доллушехь, ахь, хӀан-хӀа, хӀара вуьшта дан деза бах. А мичара дан дезаш ду? ХӀокху сан эвлаяо бах. Ва хьан эвлаяо муха дуьйцу иза? Эвлаяашка ма хуьлу Делера хаам боху. ТӀаккха догахь аято бохура, тахана шу дин кхочуш хилла, чекхдаьлла хӀокху тӀехь дӀадирзина хӀара, бохура. И аса аято дуьйцург харц ду тӀаккха. Аса аято буьйцург аьппаш бу цу аятехь. И аят Къуръан чуьра дац иза. И АллахӀа доссийна дац и аят тӀаккха. Ахь ду бахахьа, и аят душ, бусалба дин дӀадерзочу хенахь хилларг и каш даккхар, и къилбехьа болу пена царна даккхар дара. И аят доссале бохуш дерг иштта дара. ХӀокху динанна АллахӀ Ша реза хилла бохура. ХӀокхехь дин кхочуш хила чекхдаьлла шуна бохура. Ахь цул тӀаьхьа 1400 шо даьллачу хенахь а веана, сан устазо, сан эвлаяо, хӀара лахьта хӀокху агӀор даккха боху. ТӀаккха муьлхарг ду бакъ? ХӀинца ахь бохуш дерг ду бакъ? Делера хаам бу ма боху ахь иза, хьан эвлаяан хилла. Я догахь аятехь дуьйцуш дерг ду бакъ? Ахь вуьйцуш волчу эвлаяан я хьан устазан Делера хаам хиллера аьлла, Къуръан чуьра аят дӀадоккхуш ду вай? Я Къуръан чохь долуш долу аят Ӏадда дитина, хӀокху эвлаяан хилла болу хаам хьалха боккхуш бу вай? ТӀаккха цунах хӀун дин хуьлу? Цунах маса дин хуьлу тӀаккха? И эвлаяаш бу бохуш нах, дуьнен чохь айбина нах мел бу уьш? Бес-бесара махкашка хьо дӀахьаьжча, хьуна хьайн махкахь берш бен ца хазахь а, дехьа махкашкахь, ладогӀахь, бусулба, кхин муьлхха махкашкахь. Массо а махкашкахь карор бу хьуна цхьацца, хӀоранний, бес-бесара дуккха а уьш. Царна массарна Делера хаам бохуш бу, церан массаьрга а ахь ладоьгӀча, и Делан динехь долуш долу цхьацца хӀуманаш ду цара хийцина. Дац и цу эвлаяаша хийцина-м, уьш баккъал нагахь эвлаяаш балахь-м цара хийца йиш а яцара иза. Царна тӀаьхьахӀиттинчара кегош ду-кх иза, цара аьлла бохуш, цара хӀара иштта де боху бохуш. Уьш харцонаш ю цундела ерриге а. Уьш харцонаш ю цу эвлаяаш бу бохучара, цара уьш аьлла далахь ю иза харцо. Цара аьлла а доцуш, царна тӀе дуьйцуш, царна тӀаьхьахӀиттинчара юьйцуш елахь, тӀаккха а ю и харцо. Иштта иза ду стаг велча, цуьнан йиъ маьӀӀе охьа а хиъна, масала, заӀам доьшу бохуш, цхьацца бес-бесара сураташ дешар. А мичара даьлла? Иштта деша бахара. Хьан бахара? Эвлаяо. А эвлаяо муха олу иштта деша пайхамар аьлла ца хилча? Ва эвлаяъ ма ву Делера хаам хуьлуш. Ва Делера хаам хуьлуш цу эвлаяъна балахь, догахь АллахӀа аят ма доссийра вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اليوم أكملت لكم دينكم», шу дин тахана кхочуш хилла шуна аьлла. И шу дин тахана кхочуш хилла шуна аьлла аят дуссучу хенахь, пайхамар цкъаллиг цкъа и доссале хьалха дӀадоьдуш долу хӀара дин кхочуш хуьлуш дӀадоьдучу хенахь, дуккха нах бала белира цу замангахь, дуккха нах дӀа а боьхкира пайхамар шен уллерниш, чуьрниш, гергарниш, амма цкъа а церан каш тӀе а хӀоьттина, заӀам ма ца дийшира пайхамар. Цкъа а церан каш тӀе а хӀоьттина, еса ма ца дийшира пайхамар. Цкъа а леш волчунна тӀе а хӀоьттина, цуьнан еса ма ца дийшира. Цкъа а стаг велча тезетахь кхаа дийнахь я ворхӀ дийнахь еса доьшуш тезет ма ца латтийра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа мичахь дара и дин? Ткъа цу хенахь пайхамар дерриге лелийна ма дацара, хӀара вай дерриге дийцинарг лелийна ма дацара пайхамаран. Амма АллахӀа тахана шу дин кхочуш хилла аьлла, оццехь и дӀа а къевлира, уьш дешна а доцуш. Уьш дешна а доцуш дин дӀакъевлина даьлла, тахана ахьа уьш деша дезаш ду боху. Вуьшта аьлча маьӀна хӀун ду цуьнан? ХӀан-хӀа, и дин хӀинца чекхдаьлла даьлла дац, хӀокхахь кхин цу пайхамар дийцина доцуш долу цхьацца белхаш ду цу динехь кхочуш хила дезаш боху ахьа, еса дешар, стаг веллачун цу кертахь, тезетахь еса доьшуш латтадар, стаг лечу хенахь коьртехь еса дешар цуьнан, стаг дӀавоьллича цуьнан заӀам дешар, йиъ маьӀӀе хиъна, тӀаккха и каш къилбехьа долу пенаца ца доккхуш, вукху агӀор, аьтту агӀор пенаца и каш, и чохь и лахьта даккхар, и дерриге а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь цо лелийна дацара цуьнга доьссина долчу дино. Цул тӀаьхьа пайхамар кхалха берте йисте ваханчу хенахь АллахӀа цуьнга аят доссийра: «Тахана шу дин кхочуш хила даьлла, хӀокху динан АллахӀ реза а хилла», аьлла, АллахӀа аят доссийра. Цу юкъахь хӀара белхаш дан а дацара. ХӀинца тахана ахь хӀара белхаш ду кху динехь ахь хьош бахахь, хӀинца до аят харц деш ца хуьлу хьо тӀаккха? До аято бохург къобал ца деш ца хуьлу хьо тӀаккха? До аято дин кхочуш хилла боху, ахьа ца хилла хӀара хӀума ду цу дин юкъара боху. Ахьа, со цу аято бохург со харц деш вац, цу динехь долуш дерг ду иза ахь бахахь, ахь тӀаккха далехьа цхьа меттиг, я далехьа алале хьалха хила ца деза и ахь дуьйцург пайхамар лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара и белхаш шен замангахь лелийна хила ца деза иза тӀаккха. Ахь хӀара, ахь керла цу динех юкъадоккхуш хӀума дац, хӀара цу динехь долуш дерг ду, я хьан эвлаяо юкъадаьккхина дац хӀара, кху дин юкъа цо даьккхина дац хӀара керла, хӀара кху бусулба динехь долуш долу хӀума ду хӀара, иза хуьлийла стаг лечу хенахь еса дешар, я стаг воьлча тезеташкахь еса дешар, я стагана заьӀам дешар, и кашана йиъ маьӀӀе хиъна, я и каш чохь и лахьта аьтту агӀо даккхар, къилбехьа долу пенаца ца доккхуш. И дерриге а цу бусулба динехь долуш долу хӀума ду иза. Ахь бахахь, сан эвлаяо дуьйцуш дерг хӀара цу бусулба динехь долуш долу хӀума ду иза бахахь, ахь цхьа меттиг балабехьа Къуръан чуьра я цхьана хьадисера иза ду алий. Ахь цхьа меттиг балабехьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь цкъа и дина алий, я цхьанний асхьабо и дина алий. Ахь цхьа а меттиг цкъа а балур бац, и дерриге доцуш ду. Ткъа и дерриге дан а доцуша, уьш цу бусулба дин юкъахь а доцуш бохуш дара АллахӀ, шу дин кхочуш хила даьлла. Ткъа тахана ахь боху, хӀан-хӀа, и дин юкъара ду хӀара хӀума, кхочуш хила ца даьлла и дин боху ахь. Бохучун маьӀна и хуьлу ахь маттехула схьа ца бахахь а. ХӀара хӀума а цу динера ду ахь бахахь, и пайхамар дина а доцуш, цу динера ду и хӀума ахь бахахь, ахьа бохуш дерг, и пайхамар волчу хенахь кхочуш хила даьлла дацара и дин, ас хӀинца кхочушдеш ду, я сан эвлаяо кхочушдина хӀара дин. ХӀара хӀума а ду цу дин юкъара, важа а ду цу дин юкъара, еса дешар а ду цу дин юкъара, тезетахь еса дешар а ду, каш тӀехӀоьттина заьӀам дешар а ду, тӀаккха лахьта до аьтту пенаца даккхар а ду цу дин юкъара. Кхочуш хила даьлла дац дин боху ахь. Иштта кхидӀа дех дӀадоьду иза мовлад дешар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара дуьнен чу ваьлла де ду бохуш, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вазвеш доьшу иза бохуш, я пайхамар дуьнен чу ваьлла бутт бу иза бохуш, мовлад дешар. Мичара даьлла? Мичара даьлла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъаллиг цкъа дешний? Пайхамар оццул дукха болчу асхьабашах, цу асхьабаш санна, и пайхамар дукха везаш цхьа а хила йиш а ярий? Цхьа а хила йиш а ярий пайхамар асхьабашна санна, и пайхамар дукха везаш? Оццул дукха везаш, цунна хьалхара шайн синош, шайн даьхниш, шайн доьзалш, шайн хӀусамаш, шайн мохк, шайн цхьа а хӀума ца кхоош лелла болу цу асхьабашах цхьана асхьабо шен дахарехь цкъаллиг цкъа дешний пайхамар дийна волуш а, я и кхелхича а, пайхамар дуьнен чу ваьлла де ду хӀара, я пайхамар дуьнен чу ваьлла бутт бу хӀара, я пайхамар дуьнен чу валар вазвеш ду тхо аьлла, цкъаллиг цкъа цхьана меттехь дешний цхьана асхьабо цхьа мовлид, цкъаллиг цкъа ца дешна. Я пайхамара, я цхьана асхьабо. Оццул дукха болчу асхьабашах цхьана асхьабо ца дешна иза. Цхьана асхьабан дан дага ца деана иза. Ткъа тахана ахьа ду иза ахь бахахь. ХӀинца догӀугахь: «اليوم أكملت لكم دينكم», шу дин тахана кхочуш хилла бохучу хенахь, цу юкъахь дацара иза? И шу дин кхочуш хилла АллахӀа бохуш аят доссочу хенахь, пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай билгал даьккхина дацара иза? А тахана ахьа, хӀан-хӀа, ду хӀара а цу дин юкъара бах. ТӀаккха кхочуш хилла ца хилла-кх иза. Цу аято дуьйцург харц дара тӀаккха. Аьппаш бара цу аято буьйцуш берг. И аят Къуръан чуьра дац. И аятан тӀе сиза хьакхий вай, хӀара аят нийса доьссина дац, хӀара хӀинца кхочуш хила даьлла дац хӀара дин алий. ТӀе сиза хьакхий вай цу аятан? ХӀун де вай цу аятан? Иштта дӀакхидӀа дех. Иштта дех, дӀадига ахь уьш кхидӀа. Мичахь ду иза? Мичахь ду иза и ахь дуьйцуш долу, и ахь юкъадогӀуш долу, я и ахь кегош долу, Делан динехь долуш долу хӀуманаш, цу бусулба дин юкъахь, цу бусулба дин ахь тӀедетташ долу хӀуманаш дарий уьш пайхамар замангахь, АллахӀ доссочу хенахь аята, тахана шу дин кхочуш хилла аьлла? Дацара. Цу дийнахь мел ца хилларг, имам Маликс ма-аллара, цундела кхин цул тӀаьхьа дерг цхьа а дин дац шуна. Цул тӀаьхьа юкъадетташ долу муьлхха хӀума, иза Делан динера дац шуна, имам Маликс ма-аллара.